الحمد لله. الحمد لله رب العالمين على نعمة الإيمان ونعمة الإسلام. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فيا أيها الحاضرون، أوصي نفسي بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته بقدسه، وقال تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وقال أيضا: إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. معاشر المسلمين رحمكم الله. Tasukkuru maraja tenrigangkang lao ri sese arajangenna Puang Allahu Ta'ala. Nasaba ri lalenna iye wattue, makkuatoparo iye kesempatangnge, pada engka nawerekki addisi-disingeng, kesehatan, lebbi-lebbipi riasengnge tappa untuk ripasilennarangi ri lalenna sempajang Jumata. Maka dari itu, senantiasalah kita bersyukur dengan cara melaksanakan rutinitas yang menjadi kewajiban kita sebagai umat Islam. Karena tidak ada bentuk kesyukuran yang dapat kita aktualisasikan untuk bagaimana mensyukuri nikmat berupa umur yang panjang dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, kecuali melaksanakan ibadah yang kita aktualisasikan dalam bentuk salat berjamaah. Maka dari itu, suatu ketika Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, akan datang suatu masa nanti, sayati ala ummati zaman, akan datang suatu masa di mana al-Islamu ismun, Islam itu tinggallah sebuah nama di kalangan umat Islam. Pertanyaannya kemudian, mengapa hal itu terjadi? Suatu ketika, bertanyalah seorang sahabat kepada Nabi yang mengatakan, "Kaifa ya Rasulullah? Pekkogi memang iyero, e surona Allah Ta'ala? Namakkadaki makkuero?" Makkadani Nabitta, napattarruni ri lalenna iyero haddesena Nabitta makkada, "Usiku an tada'a alaikumul umamu kama tada'al akalatu ala qasi'atiha." Ri lalenna iyero wattue umma sellengnge, padani laona narekko nanre yarega pakkanreang ri ase'na mejangnge. Makkutana si sahaba'na Nabitta makkada, "Amin qillati nahnu yauma izin ya Rasul?" Cedde memang iga iyero umma sellengnge ri lalenna iyero wattue, e surona Allah Ta'ala? Mappibali Nabitta makkada, "La. Walakinnakum gusaun ka gusa'is sail." Akan tetapi ri lalenna iyero wattue, umma sellengnge na kaminang maegana ri lalenna iyero wattue. Sehingga terjadilah yang namanya Islam itu tinggal sebuah nama. Napattarrui Nabitta makkada, "Wal yaksifanna fi qulubikumul wahan." Ri lalenna iyero wattue de nusseng makkada kega melo mangolo. Nasaba megani masalah nahadapi, megani rupanna kendalana, megani rupanna kesibukanna. "Wal yaksifanna fi qulubikumul wahan." Sehingga ri lalenna iyero wattue ipanoka sisengngi pole ri Puang Allahu Ta'ala riasengnge lasa wahan. Makkadani sahaba'na Nabitta makkada, "Wa man wahnu ya Rasulullah?" Aga memang na iro iyasengnge lasa wahan, e surona Allah Ta'ala? Makkadai Nabitta, "Hubbud dunya wa yansaunal akhirah." Kaminang napoji riasengnge linoe, nenniakia nallupai riasengnge akhirat. Hadirin sidang jamaah Jumat rahimakumullah. Narekko melo rita ri lalenna iye haddese'e, makkitaniki ri lalenna iye kadanna makkokkoe. Tidak sedikit dari kita nulle kapang mareppaki ri jama-jamang, ri jama-jamatta sehingga yallupai ri wettunna monini bangngi. Kita masih tinggal untuk bekerja mencari dunia, sehingga kita meninggalkan yang namanya ibadah salat untuk menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba kita terlalu sibuk dengan kehidupan dunia. Maka dari itu, mappibalisi sahabana Nabitta makkada, "Indama su'ila an ayyil amali ya Rasulullah." Lantas apakah aga memang nawedding ijama ri lalenna iyaro wettue narekko mappakkuero, e surona Allah Ta'ala? Makkadani Nabitta, "As-salatu ma'al jama'ati fi waqtiha." Assempajang berejamako ri lalenna wettue. Hadirin sidang jamaah Jumat rahimakumullah. Nulle tu kapang makkutanaki, maga memangngi namakkada Nabitta assempajang berejamaki ri lalenna iro wettue. Nasaba ri lalenna riasengnge sempajang berejamae, tannia bawang simata maeloki sompai riasengnge Puang Allahu Ta'ala. Akan tetapi, di dalam salat berjamaah, kita juga bagaimana saling menghargai antar sesama manusia. Pada-padanna rekenna narekko ibacai riasengnge alhamdu, ihdinas siratal mustaqim. E Puang, jillokang manengngi umma sellengnge riasengnge laleng kaminang mallempu'e. Itulah sebaik-baik untuk pelaksanaan doa yang di dalam salat itu sendiri. Maka di dalam itu, ketika kita melaksanakan, mengucapkan apa yang kita baca di dalam surah Al-Fatihah, maka kita aktualisasikan setelah kita melaksanakan salat dengan keadaan saling berjabat tangan untuk bagaimana saling menggugurkan dosa antar satu sama lain. Berjabat tangan juga bagaimana kita saling menghargai antara yang satu dengan yang lainnya. Nasaba narekko melo ita tauwe makkada sipoji muaga iye ri seddie rupa tau, taitani narekko pura tau massempajang makkada mattarru mumpiga iro tau jamaki iro. Narekko de'na mattarru, berarti bettuanna sicacca iro tauwe. Hadirin sidang jamaah Jumat rahimakumullah. Ri lalenna iro wettue, ri wettu engkana nang iye haddese'e, mappibalini seddie sahaba'e makkada, apakah ri lalenna iro wettue engka sahaba'na Nabitta riasengnge Aswad bin Yasir? Iyaro Aswad bin Yasir ri wettunna nangkalingana iye haddese'e, majeppunna pada su'ni untuk mola masigi untuk melaksanakan salat berjamaah. Bahkan engka seddi sewa-sewa wettu, iyaro sahabana Nabitta riasengnge Aswad bin Yasir, engka seddi sewa-sewa wettu terlambai ri wettunna engkana melo lao mabberejama. Sehingga lette'ni lao ri seddie kampong maronga niga mumpa masigi, de'pa na sementara massempajang. Kemudian engka to seddi sahaba'na Nabitta ri lalenna iro wettue, riasengnge Anas ibnu Malik. Iro Anas ibnu Malik, terkadang Anas ibnu Malik ketika dia pergi ke masjid, ri wettu melona lao ri masigie, engka seddi sewa-sewa wettu terlambai. Purani tauwe massempajang nappai engka. Di dalam itu, maka Anas ibnu Malik abbangngi pemeng. Ri wettu purana mabbang, assui lao makkutana ri seddie bola. Makkutanani Anas ibnu Malik lao ri seddie tau makkada, "Niga ko je tu de'pa napura massempajang? Acciako lao ria untuk mabberejama." Dan pada saat itu herang manenni sahabana Nabitta. Jadi mangngolosi lao ri Nabitta makkada, "Eh, surona Allah Ta'ala, wedding muaga pale tauwe massempajang mabberejama, narekko purani tau mabberejama ko masigie?" Makkadai Nabitta, "Wedding mua. Selama orang tersebut belum melaksanakan salat pada saat itu." Na mappibali Nabitta makkada, "As-salatul ma'al jama'ati afdalu min salatil fardhi sab'ina wa isrina darajah." Nasaba tau massempajang berjamaah itu nalolongengngi 27 derajat ribandingkan tau massempajang celle-cellena. Hadirin sidang jamaah Jumat rahimakumullah. Naterangkangngi ri lalenna kitta'na riasengnge Imam An-Nawawi. Makkeda pangulutta Imam An-Nawawi, bennengnge iye riasengnge 27 derajat. Makkedai Nabitta, nigi-nigi tu lao mabbere jama, lolongengngi doi riasengnge 27 juta. Makkeda pangulutta Imam An-Nawawi, nulle kapang nomo makkalolo tauwe lao to ri masigi. Karena kenapa? Karena kecintaan kita terhadap dunia ini begitu tinggi. Ripoji riasengnge linoe, gangkanna yallupai riasengnge massempajang berjamae. Mabbanni tau ri assarae, monro mopi ri galungnge. Bahkan terkadang kita lembur melupakan sholat maghrib untuk mengejar bagaimana yang namanya kelemburan bekerja, untuk bagaimana mendapatkan bonus pekerjaan, untuk senantiasa mengejar yang namanya dunia. Parelluki siparingerrang, Pak, makkada riasengnge doi'e wedding mua risappa. Akan tetapi riasengnge kesehatangnge, nomo siaga de nuttoi nulle tau bajai. Bahkan mungkin nomo 100 juta kapang narekko riasengnge kesehatan, nulle nawaja untutu. Hadirin sidang jamaah Jumat rahimakumullah. Maka dari itu, melalui hadis ini, nasengngi anre gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, nigi-nigi tau simata engka untuk dilaksanakan riasengnge mabbere jamae, majeppunna tu nalolongengngi riasengnge asalamakeng. Makkada toni pangulutta, anre gurutta Kali Sidenreng, nigi-nigi tu tau simata engka malo mabbere jama, majeppunna nitu de'na boleng narekko melo mate. Makkada gurutta Kali Sidenreng, ita-itai mua tu tauwe narekko madangi, majeppunna itu rata-rata tu tau boleng. Naniakia itaini iyaro tauwe makkada marajing mua ga lao mabbere jama. Makkada anre gurutta, ulle tu kapang makura-kura bere jamana sehingga bolengni nasaba ri wettunna melona namate. Maka dari itu, nigi-nigi nasengngi anre gurutta, nigi-nigi tau simata engka laksanakan mabbere jamae, alitutui riasengnge massempajang bere jamae, majeppunna nitu nalolongengngi riasengnge tania bawang suruga ri esso munrinna Puang Allahu Ta'ala, akan tetapi ri lino de' napaboleng Puang Allahu Ta'ala, nasengnge anre gurutta. Maka dari itu, ero onna nasengnge anre gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, asalamakeng iyaro nalolongengngi seddie rupa tau, iyaro tau marajingnge untuk senantiasa melaksanakan sholat berjamaah. Maka sesungguhnya segala kesulitannya akan dipermudah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba nasengngi anre gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, narekko engka seddie tau napoji riasengnge massempajang cale-alena, majeppunna ritu nattuangengngi alena. Bettuanna ada, ini riasengnge tau, iyaro tau napoji massempajang ciale-ale, napoji tuo ri lalenna lebbona iye tanae ciale-alena. Maka dari itu, dari kedua pendapat anre gurutta, senantiasalah kita melaksanakan sholat berjamaah itu. Pertanyaannya kemudian, pekkogi pale carana, Pak, narekko de' taulle mari masigi'e? Ketika kita tidak mampu melaksanakan sholat berjamaah di masjid, maka kata Imam Syafi'i, makkada pangulutta Imam Syafi'i, narekko de'pa mulle massempajang lao ri masigi mabberjama, aritoni bolae massempajang berjama. Nasengnge pangulutta Imam Syafi'i, nigi-nigi tau massempajang mabberjama ari bolana sibawa benena sibawa ana'na, majeppunna itu de' nolai riasengnge sussa ri lalenna seddie rumah tanggana. Hadirin sidang jamaah Jumat rahimakumullah. Taparessa-ressa muai aleta, Pak, Bu. Makkada, Kapan terakhir kali kita melaksanakan salat berjamaah bersama istri kita, bersama anak kita? Bahkan nulle kapang engka kitu rilebbirengngi untuk isalai riasengngi mabbere jamae, bahkan ilebbirengngi untuk massempajang ciale-aleta okko bolata ribandingkan massempajangki mabbere jamaki sibawa benita. Apabila kita melaksanakan salat berjamaah bersama istri kita, bersama anak kita, kata Imam Syafi'i, di situlah kita bisa melihat bagaimana bentuk baktinya anak terhadap orang tuanya dan baktinya istri terhadap suaminya. Nulle tu kapang ri lalenna iya onrongnge, iyami naudungi limatta beneta narekko melo to mallappa. Narekko purani iro, de'na tu kapang. Makkuattoparo sebalikna, iya tomi tu kapang naudungi pili'na yarega linrona beneta narekko melo to mallappa, yarega narekko pura to mallappa. Akan tetapi narekko pajani, mabelani wettu allapparengnge, nulle kapang mabela toni riasengnge riudungi linrona yarega riasengnge pili'na beneta. Maka dari itu, hadirin sidang jamaah Jumat rahimakumullah, sebagai kesimpulan dari khutbah saya pada siang hari ini, salat berjamaah merupakan kunci untuk mendapatkan kebahagiaan dunia dan akhirat. Sebagaimana yang dikatakan di dalam hadis Nabi yang mengatakan, "As-salatu miftahul jannah." Majeppunna itu riasengnge sempajangnge paggoncinna riasenna suruga. Narekko meloki lolongengngi riasenna suruga, majeppunna engkapi kitu laksanakan riasengnge mabbere jamae. Akan tetapi, narekko iyaro goncingnge maelo ilolongang, akan tetapi melo ilolongang dengan keadaan begitu cepat, maka tidak ada cara terbaik untuk mendapatkan kunci surga yang cepat dengan cara melaksanakan salat berjamaah. Narekko de pale yulle ari masigie massempajang berjamaah, minimal assempajang berjamaahki ri keluargata. Dan senantiasa kita rutinkan sehingga semakin hari yang awalnya bermula dari rumah, kita dapat lakukan di masjid bersama istri kita, bersama keluarga kita. Sehingga apa yang dikhawatirkan oleh orang dulu, makkada engka tu seddi sewa-sewa wattu matti riasengnge masigie tuo batu nasengnge tau riolota. Maka hal itu tidak akan terjadi bila kita merutinkan untuk salat berjamaah dimulai dari keluarga kita hingga kita berjamaah di masjid. Mungkin inilah yang sempat saya sampaikan. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Karim, wa nafa'ni wa iyyakum bima fihi minal ayati wa zikril hakim, wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu, innahu huwas samiul alim.